Княжпогост район медся ёна водзмӧстчӧ «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас серти гӧлӧсуйтӧмӧн. Емваын олысьяс бӧрйӧны дизайн-проект, мый серти лӧсьӧдасны карса парк. Та инсӧ важӧн нин кӧсйисны мичмӧдны. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Тайӧ иныс Емваын талун медрадейтана. Йӧзыс гуляйтӧны лун и рыт, а неважӧн на тайӧ вӧлі эновтан площадка. Там было просто деревья стояли. Пуяс быдмисны, сэсся нинӧм сэні эз вӧв. Став важсӧ пилитім, весалім. Вӧчим дорожкаяс, йӧзыс пыр гуляйтӧны, и мича лоис нимкодь видзӧдны. Лӧсьӧдісны тротуар, ӧшӧдісны пӧнаръяс. Асьныс олысьяс гӧлӧсуйтісны татшӧм выльмӧдчӧм вӧсна во сайын. Ӧні бара колӧ бӧрйыны, мый водзӧ лӧсьӧдны. Наш город весь как парк, ходи и гуляй по нему. Миян кар ыджыд парк кодь, но колӧ мичмӧдны ёнджыка, мед позис мамъяслы гуляйтны челядькӧд повтӧг, мед найӧ оз петны туй вылӧ, а котраласны лӧсьӧдӧм паркын. «Лӧсьыд гӧгӧртас» проект Княжпогостын збыльмӧдӧны квайт во нин. Емва синдор чиньявӧрӧк. Тані лӧсьӧдісны нин та кадӧн 25 керка йӧр да 21 общественнӧй ин. Правда, много у нас в городе вот как бы делается, да? Уна тор ӧні вӧчсьӧ районын, и йӧзыс оз жуглыны, а мыйкӧ кӧ весиг и жугаліс, йӧзыс асьныс дзоньталӧны. Комиын олысьяслӧн эм позянлун май 31-ӧд лунӧдз гӧлӧсуйтны торъя ин вӧсна, мый колӧ выльмӧдны матысса кадӧ. А пырӧдчыны вермасны быдӧн, кодлы тырис 14 арӧс. Мы не делаем упор. Бӧръям ог сӧмын керка йӧръяс, но и мед социальнӧй объект унджык выльмӧдны, мед йӧзлы нимкодь вӧлі шойччыны. Медбура талун гӧлӧсуйтӧны Инта, Княжпогост да Сосногорск районъяс. 35 сюрс олысь нин юксисны видзӧдласӧн, мый колӧ выльмӧдны на серти матысса воясӧ. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Княжпогост район.